Mun kita nih hendak berangkat umrah, hendak banget ke Makkah, berusaha berdoa setiap malam baca surah Al-Waqiah. Setahun dan mengamalkan surah Al-Waqiah, kada jo berangkat tambahi baca surah Yasin. Setahun mengamalkan surah Yasin, kada jo berangkat haji, baca surat Tanah, jual. Nah, siapa nang sanggup mandak surban ulun nih, berapa harganya? Amun ada nang sanggup, cocok harga ulun lapas, ada cocok harga ulun bobulik. Berarti pian berdiam tuh kan Allah juga. Ada kau memaksa ulun. Berarti Allah menghendaki surban ulun ini selamat masih. Tabu bobulik sebelah sana mandak harga berapa? Amun cocok ulun lapas, mau kada cocok ada jadi. Sebelah kiri pulang. Berapa hendak mandak surban nih? Harganya berapa? Alhamdulillah kada nawani. Berarti ceramah aku tadi kada masuk sauting. Maleset. Puga aku ceramah menghadapi nangka ini puga nih. Biasa menyambar kada mematuk lalu. Kada beikan loko atau umpannya kada puga lawasnya hidup aku 56 tahun dah umur, hanya hari ini kada mematok surban nih. Jadi karena kada mematok aku bawa bulikai pulang, lebih kurang banyak minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa? 1 juta. Di mana 2? Belakang 2 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru, wabil khusus Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Pandawan beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, Abdalul mu'minina islaman man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sepaling baik orang mukmin Islamnya apabila orang Islam lainnya selamat dari jahat cakapnya, selamat daripada jahat perbuatannya. Orang Islam yang sempurna senantiasa menjaga lidah. Lidah jangan menyakiti orang. Nabi itu iza takallama paka'an namad duru yaskutu min zalika.
Nabi kalau bercakap, cakap Nabi bagaikan mutiara dari mulutnya. Kenapa? Karena cakapnya indah, tidak menyakiti orang. Maka saya pas hendak bulik ke Kuala Tungkal, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi. Ulun mondok di Pekalongan, Jawa Tengah. Kiai saya almarhumlah Mbah Yai Imran Mashadi bepesan, Ujasidin ikam amun hendak bulik haja, amun hendak berdakwah haja, amun hendak ceramahlah. Tapi ada dua pesan. Pertama, Ujasidin ikam ceramah jangan kasar, karena kita kada tahu yang hadir ini siapa yang paling dekat dengan Allah, siapa yang paling bersih hatinya, siapa yang paling banyak ibadahnya, kita kada tahu. Kadang-kadang penampilannya biasa saja, tapi orangnya hebatnya luar biasa. Maka jangan terpesona dengan penampilan luar saja, dalamnya belum tentu iya. Ada kisah Mbah Yai tulak ceramah, membawa santri saikong. Sekalinya bulik ceramah disangui oleh tuan rumah bungkusan dua, satu ganal, satu haloi. Cuman tuan rumah ni kada bepada ini bungkusan dibagi dua kah atau hagin Mbah Yai haja kah. Kiai berpikir di jalan, Ujasidin ulun tulak berdua, dikasih bungkusan dua, satu ganal, satu haloi. Mungkin Jasidin nang haloi ini hagin santri, nang ganal hagin ulun. Kada mungkin lah nang ganal hagin santri, nang haloi hagin sidin. Sekalinya bulik dibagi dua, bungkusan haloi dikasih santri, bungkusan ganal hagin sidin. Sekali dibawa masuk, Mbah Yai membangunkan Bu Nyai. Jambah Yai Bu Nyai tangin dhisik, monggo di dahar. Ya kan, kada paham kan? Bangun hulu, silahkan dimakan. Mbah Yai membangunkan istrinya, istrinya bangun. Sekali dibuka bungkusannya isinya nasi warak, kada belauk. Ai Mbah Yai berarti lauknya nang dibawa santri tadi. Rupanya panitia membungkus belain, nasi seorang, lauk seorang. Imbaham tapakalah sidin. Santri maka bulik ke rumah membuka bungkusan penuh dengan iwak bepanggang, hayam bepanggang. Alhamdulillah ya santri, rezeki malam ini luar biasa. Aku santri nang bungkusan haloi aja kayak ini banyaknya Jasidin. Kayak apa nasib Mbah Yai nang bungkusan ganal tadi. Kada tahu nasib berbeda. Makanya ulun kemana aja tulak ceramah, kalau disangui bungkusan ulun kada mau langsung membagi ke santri. Ulun tahan becongkong membukai soteng-soteng. Yang lauknya hayam hagin ulun, yang lauknya hintalo hagin santri. Rugilah ulun yang ceramah ini dapat hayam, ulun hintalo. Jangan terpesona dengan penampilan luar saja. Jangan paharatnya pada orang. Kalau ke orang harat pada kita, jangan kasar. Yang kedua, Ujasidin ikam amun nak ceramah aja, tapi yang ikhlas. Kemana-mana ceramah yang ikhlas. Jangan mengharap-harap apa-apa, mengharap amplokin kada boleh. Amun diberi Ujasidin ambil, mun kada diberi takuni. Kan memang. Hagin apa mengharap-harap? Orang mengharap-harap tu yukhayyab kaina dikecewakan. Maka itu jagalah lidah. Pas lisanak antakula annal bala muwakkalun bil mantik. Peliharalah lidah kalau hendak berkata, karena bala datang selalu sebab salah cakap. Makan pulut santan kelapa, karena mulut awak sangsara. Kalau dulu kada makan pulut santan kelapa, memang kada belauk. Lauknya ngintuannya. Orang bahari salah cakap kada bermasalah. Kalau ini salah cakap, biar syutingan berputing 1, 2, 3. Ini direkam seumur hidup. Bila salah bermasalah, makanya dijaga lidah. Orang mukmin yang Islamnya sempurna
jaga lidah dari tersalah cakapnya. Jangan sampai kita bercakap orang garing seminggu ma'arid. Jangan sampai. Itu bukan orang mukmin yang Islamnya sempurna. Satu. Yang kedua, ujar Nabi, wa abdalul mu'minina imanan ahsanuhum khulukan. Sepaling baik orang mukmin imannya adalah orang yang paling baik akhlaknya. Sahabat Abu Hurairah bertanya, ma husnul khuluq, apa itu baik akhlak ya Rasulullah? Ujar Nabi, ada 3. Makanya ujar Nabi, bila memiliki nang 3 ini, maka ringan hisabnya, masuk ke dalam surga dengan rahmat Allah. Apa yang pertama? Tu'ti man haramaka, kau beri kebaikan kepada orang yang kada pernah baik awan kita. Sekalipun orang kada baik, kita tetap baik. Taburkan kebaikan kepada semua orang. Jangan kita memilih-milih. Satu. Yang kedua, wata'fu amman zalamaka, kau maafkan kepada orang yang menganiaya engkau. Maka itu, kalau ada orang buat salah, maafkan. Maka Imam Khatim Al-Asam pernah datang oleh Imam Ahmad bin Hambal, bertakun sidin, hai Imam Khatim Al-Asam, apa amalan supaya hidup damai, supaya hidup tentram, supaya hidup nyaman? Ujar Imam Khatim, kada banyak, 4 nang diamalkan. Pertama, bila orang tersalah awan kita, maafkan, jangan diperbesar. Yang kedua, kita jangan membalas salah awan orang tuh. Karena kalau kita bisa membalas, kita bisa talapih. Maka kata guru saya, nang baik tuh kita selalu berbuat apa yang disukai orang. Jangan berbuat apa yang kada disukainya. Boleh praktikkan dalam rumah tangga, aman hidup. Laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini. Bini jangan berbuat apa nang kada disukai laki. Apa yang kada disukai laki, bini kada boleh membanding-banding laki dengan laki tetangga. Apalagi lagi tetangga itu mantannya masa lalu, itu rawan kecelakaan. Maka jangan dibanding-banding. Ini bersurah abahnya dia 5 tahun dah berumah tangga awan ulun. Kendaraan kada suah menukar. Coba lihat orang sebelah tuh nah, laki ijor dah. Hanya setahun berumah tangga 2 kali dia berganti kendaraan. Pertama PCX, awak CX jesiden. Yang kedua NMAX. Awak jangankan NMAX, jangan bini menukar Honda Remake aja kada tertukar. Itu bahaya. Kenapa? Suami mana yang tak sakit hatinya kalau dibanding dengan suami tetangganya? Apalagi itu adalah mantan istrinya. Cuman di industrial kada dengin tuh. Begitu pulang istri, jangan berbuat apa nang kada disukai suami. Apa suami jangan berbuat apa nang kada disukai istri. Apa nang kada disukai bini. Laki kada boleh memuji wanita lain di hadapan bininya. Itu rawan mangkok tahambur. Saya ada kawan, nya begaya cuman ulun guru aja melihat bini orang bunga-bungas, asa titik lior aja. Sakali mitih bini seorang titik banyu mata aja, asli menangis nang bini. Makanya kalau hendak memuji, pujilah bini seorang. Bilang dengan bini kita, dek indahnya bulan tak seindah wajahmu. Padahal kadapnya minta ampun. Ini bini orang nang dipuji. Nang kedua, apa kehendaknya turuti? Apa kehendak bini turuti? Bini hendak bertukar lemari, tukarakan. Bini hendak bertukar baju seragam, tukarakan. Bini hendak bertukar kalung, tukarakan. Bini hendak bertukar galang, tukarakan. Asal ada duitnya. Begitu pulang ibu-ibu, nampak kehendak laki turuti. Laki hendak minum kopi, ulahkan. Laki hendak makan lempeng, lempengkan. Laki hendak makan cincau, cincaukan. Laki hendak kawin pulang, kawinkan. Selesai. Dah ulun bergaya benar ay.
Ada pang kisah orang hendak berbini dua, tapi kadewani awan bini. Bukan kadewani awan bini tawani pada laki. Tapi hendak berbini dua, panjang akal, pura-pura garing, basimbungkon papagian wan tapih, runuh dalam tapih tadi. Janang bini napanya abahnya nih, garing aku aja. Garing napa janang bini? Garing pang aja. Ai janang bini biasanya kada suah garing. Kenapa maka penggaringan? Tahu aja siden. Kalau kau bahagia ada nazar kada terbayar. Oh ya orang bahagia bila nazar kada terbayar bisa penggaringan. Ja aku ada nazar. Oh janang bini napa kada dibayari? Aku takutan ja ikam sarik. Bah janang bini apa nang ku sarikakan? Kalau untuk kesembuhan abahnya apa yang tak bisa kulakukan? Ini baru mantap nih. Sekalinya, oh janang laki, aku benazar hendak berbini dua. Oh janang bini kenapa hanya bepada? Coba dari semalam bepada, tinggal tunjuk anak yang mana. Langsung wagas nang laki ini, memacul ke selimut, ambil baju anak tulak. Oh janang bini hadang hulu, ulun mau asahakan perang panjang hulu. Oh janang laki hagin apa? Perang panjang, aku bersurah ada jesiden. Amun nikah hendak berbini pelang tinggal tunjuk, talunjuk mau nang ditinggal. Oh ma janang laki amun talunjuk kau tatak tertinggal, sakit aku. Oh janang bini, sakit telunjuk menang tertinggal, tak sesakit aku yang kau tinggalkan. Wanita mana yang tak melihat suaminya bersama wanita lain? Itu ada di film Indosiar. Aduh. Makanya kita ini bila orang salah maafkan. Kita jangan membalas salah. Nang ketiga, amalannya supaya nyaman hidup. Kita jangan mengharap kebaikan orang. Tapi yang keempat, kitalah berbuat baik awan orang. Kita kada perlu. Kalau kita ni mengharap kebaikan orang, yukhayab. Kaina bakal dikecewakan. Maka tidak boleh mengharap-harap. Kita ni dalam kitab hikam, mengharap-harap masuk ke warung tu nah, mengharap-harap kada bayar. Itu tamak yang dicela. Makanya ulun ni tengalih hendak berbelanja ke warung, masuk ke warung sini kada bayar. Semalam ulun di Samarinda menukar nasi kuning, kada bayar, malah ditambahinya kuih cincin. Di Samarinda makan di rumah makan Haji Ijai yang terkenal tuh, 4 kali dia bulik-bulik hendak bayar, kada mau. Masuk warung Harum Manis, kada mau juga. Masuk Kafe 212, di sebelahnya cucian mobil, di sebelah tempat bergunting. Tempat guntingnya tuh hebat, kayak betimbak. Ulun berpasang kepala bergunting, sut ya langsung lingai kepala. Asa ringan. Lalu diceramininya lagi ke guru aja. Ulun itihi kayak buri tempurung dah. Nah, apa digunting lagi 3 bulan, rambutku ada panjang lagi di situ. Naik ke atas, minum, sekalinya ditambahi pula dengan makanan khas itu. Jar ulun salah meja, kami kada berpesan makanan, kada aja bus menyuruh. Jar ulun mana busnya di rumah aja. Kenapa tahu? Rupanya CCTV itu menghadap ke ulun. Itulah ngalihnya jadi orang gagah nih. Kemana-mana disoteng terus. Rupanya Sidin membuka dalam CCTV, kok ada guru Afgan masuk. Akhirnya datang, malah ulun diberi izin duit pulang, kada bayar. Hari itu ulun makan rame-rame, itu kalau bayar bisa di atas 1 juta. Ulun hendak membayari sudah tak dahulu orang. Kenapa? Ulun sengaja belum lembat. Jadi orang berdahulu membayari, desa kulir apa membayari. Jadi kemana aja masuk warung kada bayar. Semalam masuk Luntung Urari Banjarmasin, kada bayar juga. Makan ketupat kandangan di kandangan, kada bayar juga. Menukar dudul kandangan yang arah ke makam guru kapuh tuh, kada bayar juga.
kemana-mana ulun selalu kada bayar. Jadi ulun bagamatai masuk ke toko emas. Jalan mudah-mudahan kada bayar. Sekalinya bayar, hendak lagi ulun ke situ. Bayar ulun 2 kali sehari ke toko emas. Pagi nukar kalung, patang nukar galang. Sekalinya bayar, kada boleh kita mahara-harap tuh kada boleh. Tapi kitalah yang memberi kebaikan kepada orang lain, aman hidup. Yang ketiga, watasilu man kata'aka, pererat tali persaudaraan sekalipun orang memutuskan bersaudara dengan kita. Sayang-sayangan kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tua kepada anaknya. Maka ini adalah akhlak mulia. Yang ketiga, wa abdalul muhajirina man hajara manahallahu anhu, sepaling orang-orang hijrah dari tahun ke tahun adalah orang hijrah meninggalkan barang yang Allah larang. Kenapa tidak hijrah kepada meningkatkan ibadah, malah hijrah meninggalkan larangan Allah? Karena meninggalkan larangan Allah tengalih daripada mengerjakan. Orang banyak bisa menggawi perintah tapi gagal meninggalkan larangan. Berbuat baik bisa, tapi menahan diri menyakiti orang kadang kada bisa. Hadir di undangan bisa, tapi menahan jangan mewada kadang-kadang kada bisa. Contoh gampang, ada di kampung kita nih orang sugih hanyar pindah menukar tanah lapangan bola tukarinya. Kekanakan jualnya mahal pang 6 M menukari. Jualnya bola rumah, ditata hadapan rumah dengan bunga-bunga. Kemudian ulah rumah 4 tingkat, tangganya aja belingkar ke atas, beulai tangganya sampai ke atas minik kepala. Saking hebatnya rumah, mirip dengan rumah yang ada di film Indosiar, film Suara Hati Istri. Ku menangan, entah rumah siapa nang disuting Sidin. Sekalinya menyelamat Sidin, menyelamat rumah. Mau undang kita sekampungan, kita bisa datangan. Sekalinya acaranya pembacaan Simtu Durar sampai habis. Sudah habis sejam, ujar tuan rumah kita naik ke tingkat kedua, dikira makanan, sekalinya belum, baca berjanji pulang sejam. Imam baca berumah, kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan, rupanya belum. Jemaah kebila makannya nang Tuhan sekalinya membaca maulid diba pulang. Sudah habis membaca maulid diba 3 tahun dah, 3 jam dah. Kita naik ke tingkat keempat, ya tuan rumah, ada sikung nang kada sabar betakon, kita nih pak aja makanan kenapakah? Ya tuan rumah belum. Kenapa pak aja? Ulun ada nazar, ganang nasib kawan pak aja, kawan nang tulaknya ada nang belum makan tadi. Kada kau aja Sidin, aku ada nazar pang, bila selesai rumah 4 tingkat keempat-empatnya aku bacakan cerita kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar jemaah pak, nazar juga, tapi jangan melibatkan orang. Kenapa kami tompo 4 Sidin? Tapi karena sudah terlanjur, pikir Sidin kada mungkinlah 4 naikkan ke bubungan rumah. Ini masih makanan Sidin. Berusialah jadi hundang galah besapit lauknya, dibuali kakanakan wara ulun Sidin. Akhirnya bakal kayakat Sidin naik ke atas bakunang-kunang masa kami masuk ke tingkat 4. Habis membaca maulid dia ulami, yang keluar bubur kacang. Maka sesuduknya bakunyong di atas bubur. Tuhuk menghirupi kuahnya hanya tetamu kacangnya. Karena kebanyakan kuah, kira-kira bulik di situ sangguplah kada mawadak ya. Dede harapan nang mau di hadapan ulun nih di harapan paling sampai ke simpang jalan Harunuman percuma aja jadi orang sugih pemalar di herago. Aku kada aja Sidin biar bubur kacang 3 kali seminggu kulawan aja Sidin. Sarik Sidin mencipos beludah kasasarikan. Padahal tuan rumah kada salah. Inya bulah rumah ganal kada salah duit-duitnya. Inya menyelamat rumah kada salah. Inya mau undang kita sekampungan kada salah. Siapa yang nyuruh tulakan? Seorang junang bejurut tulakan. Inya kada nyuruh tulaknya besaruan cuman. Membaca maulid Nabi kada salah. Menyuruh bubur kacang kada salah. Yang salah siapa? Kita. Kenapa parut lapar tulak kada makan hulu? Orang tulak undangan tuh kada sama harap hidangan. Bila orang bertahlil kita bertahlil, bila orang berdoa kita beramin, bila ada hidangan keluar kita makanan.
Bila hidangan kedede bulikan, bila dudik mau undang pulang jangan tulakan. Nyaman aja urusannya, napa ngalihnya. Maka kita meninggalkan larangan tu tengalih. Maka itu sepaling baik perpindahan tahun. Ini kita pindah ke tahun 1447 Hijriah. Yang dikehendaki hijrah itu supaya keimanan, ketakwaan kita semakin mantap, persatuan kita semakin kokoh. Karena Nabi ketika berusia 53 tahun hijrah dari Makkah ke Al-Madinatul Munawwarah, disambut dengan meriah, keimanan, ketakwaan umat Islam meningkat, persatuan antara kaum muhajirin dengan kaum ansar bertambah kuat. Maka sepakatlah para sahabat menetapkan tahun baru hijriah, mulai Nabi hijrah dari Makkah ke kota Al-Madinatul Munawwarah. Maka perpindahan kita ini harus meningkat di dalam kebaikannya, supaya kita menjadi orang beruntung. Kata Nabi, man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun. Siapa orang yang tahun ini, hari ini lebih baik dari hari kemarin, dipastikan orang itu beruntung. Tapi sebaliknya, waman kana yaumuhu sawaan min amsih fahuwa khasirun. Barang siapa yang hari ini sama dengan hari kemarin, tahun ini sama dengan tahun kemarin, tidak ada peningkatan dalam amal ibadah, maka orang itu rugi. Rugi apa? Rugi waktu. Waktu berlalu tidak akan bisa kembali lagi. Bertambah umur setahun, bertambah dekat dengan kematian. Kenapa? Sebab karena kita manusia ditakdirkan Allah antara lain ada 3. Pertama, al-insan minat turab. Yang kedua, wa alat turab. Yang ketiga, wa ilat turab. Kita manusia dijadikan Allah dari tanah. Makanya apa yang kita ambil pelajaran dengan tanah, tanah selalu baik. Tanah itu ditanam tarung, tumbuh tarung. Tanam cabai, tumbuh cabai. Tanam timun, tumbuh timun. Tanam semangka, tumbuh semangka. Kadang-kadang kada ditanam gin tumbuh. Menukar kangkong, ambil pucuknya dengan daun yang anom, batang yang tuha, humbangakan ke pinggir sumur. Bulan Rajab mengumbangakan, bulan Sya'ban melayap, bulan Ramadan panen kangkong, makan sahur lauk kangkong, imbas sembahyang subuh belingkon kayak kangkong. Guring terus kebanyakan makan kangkong bulan Ramadan. Kada ditanam tumbuh. Itulah tanah, selalu menaburkan kebaikan, selalu memunculkan kebaikan. Inilah kata Nabi, khairun nas ampa'uhum linnas. Sepaling baik manusia adalah orang yang bermanfaat untuk orang lain. Diajak berbuat baik langsung nyambung. Tadi diangkat kue, siapa yang sanggup menyambut langsung nyambung. Itu namanya khairun nas ampa'uhum linnas. Manusia yang paling baik selalu ingin memberi manfaat kepada orang lain. Otomatis liwat hintalo 5.000 ada nang 3 menukar. Tuh ya tuh sesangkian ya. Berarti kan itu menimbulkan manfaat untuk orang lain. Makanya kita yang berilmu, ilmu bermanfaat untuk orang. Yang pejabat bermanfaat untuk rakyatnya. Yang berduit bermanfaat untuk masyarakatnya. Maka kalau bisa begitu, berarti kita meniru tanah aman hidup. Maka tujuan kita lain tidak, jangan mati kita kecuali meninggalkan manfaat untuk orang banyak, apalagi lilang untuk kepentingan agama. Makin lagi itu merupakan aset kita di akhirat. Untuk apalah kita ini dipepalarakan banget. Hidup kada lawas juga. Paling setumat kalian pemalar rugi juga bu ay. Galang ganal kayak kelingkingan, kalung kayak telunjuk, nyambut lilang 100, potai. Berusialah umur pian kada panjang.
dianom, laki kawin pulang. Siapa yang makai galang kayak telunjuk, bini anom. Bini anom tulah keundangan bebungasnya, ay. Laki semangatnya, ay. Kenapa? Yang kemarin Honda Vario, nah yang kemarin kendaraan Vario, yang ini kendaraan PCX. Apakah ada semangat? Awak makam di dalam kuburan bertanggung jawab. Ditanya, dari mana kau dapat harta? Kau kumpulkan sebanyak itu. Orang lilang kenapa kadumpat menyambut? Pada itu hagin agama, hintalu liwat handar, kada dia menjauhi-jauhi lalu. Banyu kada membawa, ini Pak absen ini siapa? Nak ada nukar banyu tadi nih. Berarti kita kada ada aset untuk di akhirat. Maka itu kata Allah dalam hadis qudsi, yabna Adam i'lam annama jama'tahu lil warasah. Panaim li ghairika wal hisab alaika. Hai anak Bani Adam, ketahui olehmu sesungguhnya harta nang susah payah kita kumpulkan sedikit demi sedikit, lalu kita jadi orang berduit. Itu semuanya lil warasah, itu cadangan untuk waris. Mun kita mati habis diwaris orang. Panaim li ghairika, nikmat yang kita miliki pindah ke orang, galang ganal ambil orang. Kalung ganal ambil orang, laki gini ambil orang. Ada harapan. Inya berjanji sehidup semati, bualnya siapa ngantar umpat mati kawin nainya pulang. Dia bilang aku tak bisa hidup tanpamu, bualnya bilanya mati kawin pulang. Kita maka ditanya, wal hisab alaika, hisab kita. Kalau bini anumnya nyaman, bilanya mati ditanya, dari mana kau dapat galang? Warisan bini tuha aja sidina. Luput buai kita. Ini ulun kin hendak malilang surban ulun nih. Panatia nyuruh surban itu dihendak ulun. Mahal amat ulun. Nah, nang ini kan pakaian ulun. Mengitu ulun kada memakai belum, cuman berhuruf nang itu hagin ulun. Habis kada bersurban ulun bulek, makanya ceramah dua lagi. Jadi nang itu hagin ulun. Nah ini hagin lilang. Ini sudah dipakai berulang-ulang kali dalam pengajian saksi bisu menyampaikan risalah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka berkahnya kada sama awan yang di toko. Kalau di toko harganya 100, ini 10 kali lipat 1 juta. Maka nang berduit nang begalang ganal tadi pikirkan lo. Daripada bini anom nyaman, pian kada ada hagin sanggup mati ibu ai. Takor. Percuma jadi orang sugih. Hagi nang apa? Orang nyamannya. Awak tuhuk bekikeh. Orang nyamannya. Bini anom nang nyaman. Maka suah baklahiwan kita semalam. Bapak-bapak itu juga. Nah sudah terlanjur sugih. Pencarian mapan. Rumah bertingkat 4. Mobil Alphard. Bini berempat, apa kurangnya lagi? Masih jauh pemalar nasib. Berusialah kada lawas hidup. Umur 40 tahun mati, imbah bini dikawini orang. Mobil diambil orang. Maka yang sadisnya, yang mengawin ini supir kita nang semalam nang selalu kita sariki. Ulun menyaksikan seorang kejadiannya. Di mana? Di film Indosiar. Seorang makam tuhuk berkikih bercari harta berhimat. Kadang kada tahu kesehatan lagi, yang penting dapat duit. Sekali tak kumpul kita kada ada suah menyumbang, kada pernah berwakaf. Padahal pertemuan acara pengajian lilang ni jarang diadakan. Setahun sekali amun tak adakan. Kita maka ditanya di alam kubur, mana duit yang kau miliki? Adalah terbawa mati. Bila kada ada, orang maka nyaman. Laki anomnya belingkar hari-hari di rumah. Begawi kada, tahu-tahunya sugih. Seorang kemarin memakan iwak asin bercari itu. Sekalinya hagin mati, kada terbawa, rugi. Makanya sahut ya kan surban ulun nih. Tapi terus terang ulun amun di bawah 1 juta kada jadi ulun bawa bulik, terus terang aja. Maka kada jadi ulun lilang, ada masalah buat lo.
Sorban-sorban kok, yang memakai aku, suka-suka aku, masalah buat lo. Bila hakon 1 juta ke atas, ku lapas. Bila 1 juta ke bawah, ku babulik. Sampai mana berarti tadi? Selalu bermanfaat. Maka malam ini kita jadilah orang yang bermanfaat terbaik untuk menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Allah nakdirkan kita wa alat turab. Setelah kita dijadikan Allah dari tanah, kemudian kita disuruh hidup di atas permukaan tanah, maka kita banyak belajar dengan tanah. Tanah selalu berada di bawah, tanah kadang pernah di atas. Di atas itu awan, makanya kadang hilang, kadang timbul, kadang tenggelam, kadang timbul. Tapi kalau tanah istiqamah, inya di bawah, di mana tanah rendah, di situ banyak banyu datang. Makin rendah, makin banyak banyu tergenang. Mana tanah paling rendah? Tanah lautan. Makanya kada pernah kekeringan banyu. Artinya apa? Kalau kita hidup merendah, berkah datang. Dari mana-mana penjuru berkah datang. Asal kita hidup merendah diri seperti tanah. Kita ini sehebat apapun, jangan pernah merasa hebat. Apalagi memang asli kada hebat. Nang hebatnya kada boleh. Kenapa sebab? Karena hebatnya kita ini kada terlepas kerja sama orang lain. Orang hebat merasa hebat. Justru baik orang nang kada hebat, tapi inya merasa kada hebat. Itu bagus nginto. Man tawadda'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang yang rendah hati, pangkat diangkat Allah. Siapa yang sombong, pangkat diturunkan Allah. Coba kita lihat orang main bola tangkis. Kalau bola itu tinggi ke atas membagi, hadang bulikannya, berdangong dicemis orang. Kenapa dicemis? Salah seorang kaditinggian mandak bola. Kita nih kalau penampilan tinggi, gaya tinggi, cemis orang. Lah kata kawan, kemarin siapa yang tidak tahu dengan dia tuh? Mulai sampai orang dah, karena cemis kan. Tapi kalau kita merendah, musuh mangkat. Kasihlah bola tu rendah. Nah, mangkat mambung. Kenapa? Karena bola rendah kadang kau dicemis. Bila dicemis termasuk ke bawah net. Bila ada orang main bola tangkis, bola rendah cemis terus, itu pemain mauk dan tu. Apa lalu? Ada kisah orang di masing-masing desa dikumpulkan oleh camat untuk mengadakan pertandingan baulah wadai, banyanyamanan. Masing-masing desa baulah wadai. Ada satu desa baulah wadai bingka. Ada satu desa baulah wadai sarang samut. Ada satu desa baulah wadai behulo kek. Kayak behulo inong apa kata? Ada satu desa kada umpat. Ujar kepala desa, ibu-ibu napa kada umpat? Ya ibu-ibu napa nang diulah modal kadeda. Orang boga ganalan modal. Ujar kepala desa, jangan kada umpat bu ai. Napa nang diulah ya ibu-ibu? Ulun ya kepala desa ada bisi pisang masak di rumah. Pisang masak tu jadi tumbuk lani-lanik, ayak akan tapong. Pundut ke daun, sumap dalam panci, masak jadi pais. Pais tu bedu beding awan limping. Besapopo oncang kudok. Marinaannya amparan tatak. Weh batel tu kada orang lainan kada tu bebuhannya janin tu. Jangan ibu-ibu ada harapan manang pak ai pais. Orang bahulu kek buli bingka, seorang pais cakap peraya. Ujar nang ibu-ibu. Ujar kepala desa, bu, kita bukan mengharap dapat juara. Kita umpat tandingan tuh cuman ikut bertritipasi begitu nah. Mararamiakan acara orang begitu, kada perlu nomor. Sekalinya hari ditentukan, juri sudah kumpul di tanah lapang. Sekalinya masing-masing desa datangan. Yang membawa bahulu kek dia merasa wadainya paling hebat. Kenapa? Dasar hebat. Yang membawa bingkaknya merasa wadainya paling hebat. Kenapa? Dasar hebat.
Yang membawa wadai sarang samud, ia merasa wadainya paling hebat. Kenapa? Dasar hebat. Semua wadai datangan kecuali Pais yang belum datang. Kenapa? Karena Pais merasa kada hebat. Kenapa? Dasar kada hebat juga. Kenapa? Maka terlambat datang karena nama antar batu tunjulan. Oh janang seikong ikam aja dendak je inor suruh ijor ta. Ada parlo je ijor mantar Pais numeri supan. Sorry ya lah Jesiden. Tuh suruh bini amat tuh Jesiden. Aku pulang am Jesiden tuha sudah. Oja inor siapa yang menyuruh bola Pais siapa? Oja ijor kepala desa. Suruh bininya mantar aja. Marangut bini kepala desa mantar. Ini gerjan ini Jesiden. Anak bomamai Jesiden boleh. Imbah mantar hilang. Jajuri siapa yang punya bulu kek rame mangkat tangan. Siapa yang punya kue bingka angkat tangan. Punya wadai sarang samut angkat tangan. Siapa ampun Pais seikong dah angkat tangan. Ada parlo Jesiden. Pais kali senunuh lalu. Suruh kepada desa tu mangkat jejo. Sekalinya pas hendak penilaian turun angin kuat. Menampur debu nang ada di hadapan juri. Debu gugur di hadapan juri. Menampal kue nang ada di hadapan juri. Periksa bulu kek tetapal habu. Periksa kue bingka tetapal habu. Periksa kue serang samut kada berlubang lagi. Yang selamat tinggal Pais lagi. Maka terpaksa para juri menetapkan yang dapat juara satu adalah Pais. Makanya jangan orang sombong tuh gengsian. Gengsian. Ada tahu kada betakon. Tahu pada bungol berenai. Ada kisah orang kita Banjar berjual itik yang nokar orang Jawa. Jarang banyak itik mbak aja. Jarang Jawa iki lanang apa wedo. Artinya itik lanang itu itik laki itik bini kah. Lanang laki wedo bini. Iki lanang apa wedo aja siden. Itik mbak aja. Lanang apa wedo aja siden. Itik mbak aja. Lanang apa wedo. Sekali menyahuti bisa mbak berenang cuman kada laju aja. Nah, kan? Itu orang gengsian loh. Makanya kita nih yang baulah ngalih hidup, yang maulah resah hidup tuh karena ada sombong. Lalu timbul gengsian. Mestinya kita hidup tidak perlu gengsi, tapi pandang fungsi. Jangan memaksakan kehendak di luar kemampuan. Ukur keinginan dengan kemampuan. Pandang fungsi, jangan gengsi. Keinginan kita hendak makan lauk hundang galah nang besapit. Duit dede. Orang sebelah pulang menukar hundang galah, kerisiknya putih ha pulang. Kalihatan banar bearai ha pulang. Tatalingok kak mana inor aja. Memberi benar tahu sami marayakan hundang galah. Kita kadusa gengsi marah orang lok hundang galah. Kita kada berduit jangan memaksakan kehendak. Duit cuman cukup bertukar hundang papai. Sudah tukar hundang papai. Pandang fungsi jangan gengsi. Orang makan lauk hundang galah, imbah makan kanyang. Orang makan lauk hundang papai, imbah makan kanyang. Isok sama pada sakit parut. Nang seikong behira di parit 1. Nang seikong behira di sungai parit 2. Hanyut nang berdua nih. Sampai ke parit 3. Tegandeng nang berdua nih. Bisalah membedakan mana hasil hundang galah hundang papai. Tak apa gengsi kita. Kada usah gengsi, pandang fungsi, jangan sombong, jangan sombong. Ukur kemampuan kita, kada usah memaksakan. Untuk apa kita gengsi, untuk apa? Kawan saya bilang, Ustadz ya naik ke rumah orang sugih ke silau oleh Ustadz ya. Jaku kada asal jangan metih lampu aja jaku. Metih lampu silawai. Untuk apa kita silau? Jangan gengsi hidup.
yang sugih kawan kita, yang susah kawan kita. Kita kada perlu membeda-bedakan. Sugih alham, kada sugih nasib. Lagian terus terang lah, saya jujur. Ulun ni disuruh jadi orang sugih dan hendak. Sorry ya. Tapi kalau ulun nak sugih hendak ai. Nyaman jadi orang sugih. Yang sugih orang. Kalau seorang baru mantap. Lagian orang makan nyaman bukan milik orang sugih. Makan nyaman tu milik orang sehat, pandai bersyukur. Walaupun makan lauk ikan karing 2 kali bertambah daripada makan lauk daging 2 hari di rumah sakit berimpos. Pilih mana, Bo? Itu makanya kada mau sugih pian. Ikan karing dipilih. Cobalah pilih daging sesekali. Sombong kada sesombong. Karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Kenapa jadi penceramah hebat? Karena ada orang yang hadir mendengarnya. Kalau orang datang hadir mendengar, mana hebat penceramah. Malam ni ulun disuruh ceramah di sini seorangan. Bebungulan. Ngapa warna maka ceramah menyorangan. Habis bawakan orang tali. Mau gula. Mau kadaranya gila antara dua aja. Makanya jadi penceramah viral jangan sombong. Jangan milih-milih undangan. Siapa yang mengundang di kampung kah di mana kah? Terima terus. Ulun ya kada tahu kada di kampung malam nih. Sangka ulan tadi kau tahu berapa? Biarlah kada masalah. Tidak masalah. Kenapa? Hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Jangan sombong. Tanah selalu merendah. Kemudian yang ketiga, wa ilat turab. Kita pada akhirnya bakal dikembalikan ke dalam tanah. Sehebat apapun kita ini, tidak ada orang yang dapat lari dari takdir Allah. Bahwa kita ini bakal seberataan masuk ke dalam tanah, itu ada tawaran. Maka ujian yang sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, man dakhalal qabra bila zadin paka'an nama rakibal bahra bila sapinatin. Siapa orang berani masuk ke lubang kubur, kada mau bakal taubahnya seperti orang tenggelam dalam lautan, kada ada perahu. Maka ini takdir kada kawa ditunda-tunda. Bila sampai ajalnya kada kawa ditunda, siapa nang sanggup lari dari takdir Allah? Ada kisah di zaman dulu. Orang ni hebat meramal nasib orang. Sapalih bujur banyak luputnya. Jadi menurut ramalannya, anak orang ni ada ciri-ciri mati disambar buaya. Lah takutanlah abah mamanya kalau kubujur. Anak mati disambar buaya. Jualnya rumah di pinggir sungai, pindahan ke pegunungan. Anak lama ganal bisa begawi. Manyahan cangkol ke kabun. Umpat mencangkol tanah. Cangkol karena betisnya. Lalu berdarah, infeksi, benana, buruk, mati. Setelah diselidiki apa salahnya, ternyata cangkolnya cap buaya. Lapas buaya nyambar. Siapa nang sanggup lari dari takdir Allah? Ada. Makanya hidup nih kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup nih 2 aja. Pertama, jangan susah hati. Tentang rezeki jangan susah hati, karena rezeki Allah yang ngatur. Makin banyak kita menyumbang malam ini, makin banyak gantinya. Makin banyak gantinya. Makin royal kita hagin agama, makin royal Allah menambahkan. Kada usah sedih hati kita. Kenapa? Sudah ada yang mengatur kita nih batas berdoa aja. Berdoa bekerja. Berusaha. Keputusan Allah punya. Apa yang terjadi jangan sedih hati. Berarti itulah pilihan Allah dah. Mun kita nih hendak berangkat umrah, hendak banget ke Makkah, berusaha berdoa. Setiap malam baca surah Al-Waqiah. Setahun dah mengamalkan surah Al-Waqiah. Kada jauh berangkat tambahi baca surah Yasin. Setahun mengamalkan surah Yasin. Kada jauh berangkat haji, baca surat tanah jual. Setorkan duitnya. Masalah berangkat apa kada itu urusan Allah. Lawas banget antrinya kada bisa mikirkan ngintu.
Itu urusan Allah. Apa yang terjadi kita terima dengan senang hati. Rezeki nasib kada pernah tertukar dengan orang lain. Yang kedua apa? Hidup kita ini sibukkanlah dengan amal ibadah kita kepada Allah. Yang banyak ilmunya, banyak-banyak beramal, mengamalkan ilmunya. Yang punya tenaga, banyak-banyak tenaganya membantu orang lain. Yang banyak berduit, banyak-banyak duitnya membantu kepada orang lain. Jadi penutup lilang kita malam ini, ulun menawarkan surban ulun nih. Bila kada mematok, acop. Berarti surbanku selamat, gitu kan gampang jurusannya. Saya menawarkan awan ibu-ibu ulo. Hanya kini awan bapak-bapak. Ulun nawarkan awan ibu-ibu dari sini ke situ. Nah, siapa yang wani maandak harga surban ulun nih. Tapi nasi itu jangan bersurah. Ini aja. Ada lanang wani berapa? Ada wani. Ada wani peraya. Dari sini pulang ke situ. Ibu-ibu, bapak-bapak jangan berbunyi. Yang ganal tadi. Siapa nang wani mandak harga? Ada wani juga. Tuh bapak-bapak nang di belakang dah. Nang banyak pun tahu ay lombok nang apa. Nang sebelah sana, bapak-bapak, ibu-ibu jangan berbunyi lagi. Nah, siapa nang sanggup maandak surban ulun nih berapa harganya? Hamun ada nang sanggup, cocok harga, ulun lapas, ada cocok harga, ulun bobulik. Gampang aja kan tadi kita kada boleh sedih hati. Semua yang terjadi itu kehendak Allah. Berarti pian berdiam itu kehendak Allah juga. Ada kau memaksa ulun. Berarti Allah menghendaki surban ulun ini selamat masih. Tabu boleh sebelah sana maandak harga berapa? Amun cocok ulun lapas, mau kada cocok kada jadi. Sebelah kiri pulang. Berapa hendak mandak surban nih? Harganya berapa? Alhamdulillah ada nawani. Berarti ceramah aku tadi kada masuk satu ting. Maleset. Puga aku ceramah menghadapi nangka ini puga nih. Biasa menyambar kada mematuk lalu, kada beikan loko atau umpannya kada. Puga han lawasnya hidup aku 56 tahun dah umur. Hanya hari ini kada mematok surban nih. Jadi karena kada mematok ku bawa bulikai pulang. Lebih kurang banyak minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa? 1 juta. Di mana 2? Belakang 2 juta. Karena panas sih tadihan. Seumur-umur kada suah kada mematok. Di belakang 2. Nang hujung sana berapa wani? Nang sana, ayo nang 1 juta tadi kayak apa? Naikakan kah, betahan kah? Nang sini 2, nang sana 1 juta. Ku hitung nah. 1, ulun ini perajuan orangnya. 1, 2. Berapa? 2 juta seperempat berarti 2 juta 250. Nang di Higapedium berapa? Di sini 2 juta 250. Ada di anggota Dewan tadi? Mananya? Biasanya ada ajudannya di luar. Berapa? Sudah? Nah, jadi am toh 2,5. Kayak di sana rugi kalah di sana itu padang warung kalah juga. Di sini di Tagahnya berdiam 2,5 juta. Nah, di sana berapa wani? Sini 2,5 juta. Yang sebelah kanan banyak orangnya kongsian. Berapa? Sudah 1, 2. Ada matok lagi jadi demikian minta maaf wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.